Okay. Mga kasankunur, mga kaibon. So, mag-step up tayo na training ha, na walang pagkain. Yes, tama. Okay yun. Tingnan natin kung talagang ano kayo. Baka matigas ang mukha, ba naghahanap na naman kayo ng pamalit na feeds. Ito, step up. Sino pinakamagaling mag-step up dito? Kaya lang, kung makita yung ano eh. Step up, sino mabait na ano, mag-step up? Sino? Sino? Step up? Sun, moon. Sige na, step up na. Sun, moon, step up. Come here. Uy, mag-step up naman kayo. Sige na. Step up. Step up. Oh, walang pagkain yan. Step up. Step up, moon. Moon, step up. Ano lang, moon, step up ko dito, moon. Sige na, step up na. Oh. Step up. Bilis. Bilis. Step up, bilis. Step up. Gusto sayang yung film ha. Training tayo na walang pagkain ha. Tingnan natin bangis yung dalawa ha. Sun, moon. Oh, let's go. Step up na. Step up. Step up, step up, step up. Please, step up na. Step ka kay dada. Step up na kayo mga kaibon no. Oh, training ulit tayo ngayon na bago ha. Oh, sun, moon. Step up na walang pagkain sa kamay ko. Step up, step up. Sige nga, step up. Step up please, step up. Step up, step up. Ay buyoy. Please na, step up na. Step up ka please. Step up na. Sige na, moon. Bibigyan ko ng maraming prize. Okay, yeah, very good. Yan, galing naman ni moon talaga. Oh, step up na moon. Sige na. Step up na ako, son. Oh. Okay, bibigyan ko ng maraming prize na giant sunflower seed at saka peanut. Sige na. Sige na, huwag nyo testing yung kamay ko. Step up na po. Step up na. Oh. Step up na. Sige na, ikaw na lang, moon. Saan moon? Step up na, moon. Moon. Ang hirap nyo naman, ano? Kasi lagi may bayad. Oh, yan, very good. Huwag sa braso ko, doon sa kamay. Kulangot kay. Huwag dyan. Say hello. Hi. Naka-step up na po siya. So, siya si Moon. So, sunkunur natin yan, no? Yan ang ating bagong ibon. Yan ay 7 months old. Matatagalan pa tayo bago sila mag-breed dalawa. Di ba lang alam kung itong dalawa is parehong pair ba talaga o isang parehong bading, parehong lalaki o parehong babae. I don't know. Doon ka na mag-step up, uy. Doon sa kapay ko, doon. Step up ka. Doon, nasa kamay yan. Yan, very good. Step up na, moon. Paligayahin ka ni Sun. Sige na. Sige na. Ang hirap yung mga kombinasiin. Wala akong pambayad sa inyo ngayon. Sige na, step up muna. Step up. Step up. Step up. Nabuyoy na naman tayo. Sige na, moon. Ikaw na lang. Step up, please. Yan, very good, moon. Very good. Yan, step up. Sige na. O, style niya. Step up. Yo, ulit. Pangalin ako kayo.